بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Хьалхара долу суннат. Сахьл ибн СаӀда, радияллаху Ӏанху, дийцина, АллахӀан Элчано элира аьлла: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Нах диканехь хир ма бу, марха дастар сиха деш уьш мел бу. ХӀара вай пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазачу суннатех цхьа суннат ду, марха дастар сиха дар. Ткъа марха дастар сиха деш мел бу, нах диканехь хир бу аьлла, хӀунда аьлла аьлча, вай пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду маьркӀажа хан тӀекхаьчча марха дастар. Цундела уггаре хьалха пайхамар ма-дастара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха достуш хьо волу дела, диканехь хир ву хьо. Амма цхьаъ валахь, маьркӀажа хан хилча а марха ца достуш, йолехь соввала вал со аьлла, марха дастар тӀаьхьа тоттуш, пхьуьйра ламаз хений бен, масалан, марха ца достуш, иза суннат некъа тӀера дӀа а ваьлла, бидӀатан некъа тӀе волуш ву иза. Цуьнан негат хаза а ду, дика а ду, йолехь соввала лууш ву иза, делахь а АллахӀан Элчано и ял яккха вайна гайтина болчу некъа тӀера дӀа а ваьлла, шеггара некъ дӀабаьстина цо. Цундела нах диканехь хир ма бу, марха дастар сиха деш уьш мел бу, аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долчу дикан юкъа ца вогӀу иза. Долу дика а пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардар ду. Цундела марха дастар сиха дар пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду, ткъа хӀара суннат вайга кхочушдало маьркӀажа хан ма-хиллехьа, хи къурд барца, я хурма кхалларца, я муьлхха а хӀума кхаьллина марха дастарца. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.